satu hobi. Jumpa lagi dengan saya. Pada kesempatan kali ini saya mau berbagi pengalaman kepada teman-teman semua tentang mengobati ayam ngorok atau goham. Kebetulan sekali indukan saya ini posisinya ngeram, akan tetapi malah terserang penyakit ngorok. Oke, simak terus video saya, jangan di skip agar teman-teman semuanya paham. Sebagai peternak ayam aduan, tentu kesehatan induk dan pejantan sangatlah penting bagi kita, karena dengan induk dan pejantan kita dapat menciptakan ayam-ayam yang berkualitas. Oleh karena itu, kesehatan bagi induk dan pejantan harus kita utamakan. Langsung saja kita mulai proses pengobatannya. Teman-teman perhatikan bagaimana caranya saya mengobati ayam ngorok ini. Teman-teman bisa lihat ngoroknya lumayan parah. Jadi langkah pertama yang harus kita lakukan adalah kita harus mengorok ayam ini terlebih dahulu, harus membuang lendirnya. Jadi kita buang lendirnya dulu. Dikorok 1-2 kali saja, jangan terlalu banyak-banyak, karena nanti bisa melukai tenggorokan. Oke, sudah selesai membuang lendirnya. Kemudian langkah yang kedua, saya menggunakan bawang putih 1 siung saja. Dipecah dulu. Setelah itu kita kasihkan. Oke, sudah selesai. Kemudian bisa menggunakan Tetakrol 1 butir aja. Tetakrol 1 butir aja. Kemudian yang paling penting menggunakan obat herbal ini ya teman-teman. Obat herbal namanya Batsaria. Teman-teman bisa dapatkan di apotek. Di apotek banyak sekali obat herbal yang menjual seperti ini. Obat ini mengandung madu, daun saga, kayu manis, dan lain sebagainya. Ini sangat membantu sekali untuk mengobati ayam ngorok. Bahkan ayam saya dulu terkena sakit goham cukup lumayan lama, sangat parah sekali. Namun dengan menggunakan obat ini belum sampai dengan 3 hari sudah sembuh total. Bahkan sampai sekarang ngoroknya tidak kambuh lagi. Oke, langsung kita buka saja. Cara penggunaan obat ini untuk ayam ngorok cukup dengan 3-4 kali tetes. Ini berbentuk cair ya teman-teman. 3-4 tetes untuk hari pertama. Misalkan 2 kali sehari
pagi dan sore. Satu, 2, 3, 4. Saya langsung 4 tetes agar sehari semalam langsung sembuh. Setelah dikasih obat itu tadi, mudah-mudahan besok ayam ini sudah sembuh dan sudah tidak ngorok lagi. Obat ini sangat ampuh sekali ya teman-teman, sangat manjur dan sangat cepat untuk mengobati ayam kesayangan kita yang lagi ngorok atau terkena sakit goham. Teman-teman bisa buktikan, seandainya teman-teman kebingungan untuk mengobati ayam ngorok, teman-teman bisa pakai obat ini. Ini ramuan herbal, sudah dipastikan dalam jangka waktu 2-3 hari langsung sembuh total. Ini sudah agak mendingan ya teman-teman, padahal baru kita obati. Obat Teksaria itu tadi sangat manjur sekali, warnanya sudah agak berubah, tadi pucat sekali tadi. Baik teman-teman, begitulah tadi cara saya mengobati ayam ngorok. Kalau video ini bermanfaat bagi teman-teman, silahkan di-share agar teman-teman yang lainnya tahu, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih, sampai bertemu lagi. Salam satu hobi.